Сәлем, дуҫтар. Каникулдарҙың беренсе айы аҙағына ла яҡынлаша. Ял итеп өлгөрәһегеҙме? Ә беҙ календарь биттәрен артабан асабыҙ. Киләһе 5 минутта беҙҙемен булығыҙ. Тапшырыуҙа беҙ төрлө йылдарҙа был көндә ниндәй ваҡиғалар булғанын иҫкә төшөрәбеҙ. Тағы ла ошо көндә үткәрелә торған байрамдарҙы барлап сығабыҙ. Һәр көн үҙенсә мауыҡтырғыс һәм ҡыҙыҡ. Календарь биттәрен бергәләп асайыҡ. Бөгөн 29 июль карап төҙөүселәр көнө. Был байрамды кемдәр билдәләй икән? Мөнәсәбәт карап төҙөү менән бәйле кешеләр, инженерҙар, эшселәр, моряктар. Был кәсеп кешеләрҙе борондан уҡ ҡыҙыҡһындырған. Улар тәүҙә һал, шунан елкәнле кәмәлдәр ҡороға өйрәнгәндәр. Ҙур күләмле караптар иң тәүҙә боронғо Мысыр, Греция, Ҡытай кеүек илдәрҙә бик ныҡ үҫешә. Урта быуаттарҙа караптар Византияла, Урта диңгеҙ буйындағы һәм Төньяҡ Европа, боронғо Русь кеүек илдәрҙә күпләп етештерелә башлай. 6-нсы быуаттан башлап славяндарҙа тире менән күпләнгән каркаслы, йүкәнән сығыу эшләнгән караптар төҙөлә. Рәсәйҙә табылған иң боронғо судно беҙҙең эраға тиклем 5-нсе быуатта уҡ яһалған. Беҙҙең илебеҙ был кәсептә бик тәжрибәле һәм көслө. Донъялағы иң ҙур һыу аҫты кәмәләрен дә Рәсәй инженерҙары уйлап сығарған. Беҙ бының менән сикһеҙ ғорурланабыҙ һәм был байрам менән һеҙҙе лә ҡотлайбыҙ. 29 июнь. Тағы ла ниндәй ваҡиғалар булды икән? Тарих биттәренә күҙ һалайыҡ. 1904 йылдың 29 июньда Өфө ҡалаһына император Николай II килә. Алыҫ көнсығышҡа китеп барышлай, ул Өфө тимер юл станцияһында туҡтап китә. Батшаның килеүен тамаша ҡылырға килгән кеше араһында алма төшөрлөк тә урын булмай. Императорҙы икмәк тоҙ менән ура ҡысҡырып ҡаршы алалар. 1922 йылдың 29 июньдә Федор Шаляпин сит илгә гастролгә сыға. Ысынында иһә был мәңгелек эмиграция була. Тиҙҙән Шаляпинды халыҡ артисы исеменән һәм илгә ҡайтыуҙан мәхрүм итәләр. Тик 91 йылда ғына был ҡарарҙы юҡҡа сығаралар. Ошо көндә Бразилия тәүге тапҡыр футбол буйынса донъя чемпионы була. 1964 йылда был көндә телевизорҙың пульты уйлап табыла. 29 июль летчик яҙыусы Экзюпери тыуған. Уның күренекле әсәре Бәләкәй шаһзат бөтәбеҙгә лә яҡшы таныш. 29 июнь байрамдарға бик бай булып сыҡты. Бөгөн халыҡ-ара ҡосаҡлашыу көнө. Был үзенсәлекле байрамды тәүге тапҡыр 1986 йылда Америка Ҡушма Штаттарында билдәләйҙәр. Тора-бара ул бөтә донъяға тарала. Ғөмүмән, ҡосаҡлашыу файҙалы ти табиптар. Һине кемдер ҡосаҡлаһа, тынысланаһың, ҡурҡыуың да бөтә имеш. Ҡан баҫымы норма килә, иммунитет нығый, нервы системаһы эше көйләнә. Байрам ялларына килгәндә, был көндө хатта ят кешене ҡосаҡларға була. Психологтар билдәләүенсә, һеҙҙе ҡосаҡларға ынтылған кеше ниндәйҙер йылы алырға теләй. Уйлап ҡараһаң, беҙ яҡындарыбыҙҙы, дуҫтарыбыҙҙы, туғандарыбыҙҙы күрешкәндә һәм оҙатҡанда үҙебеҙҙе һиҙмәҫтән ҡосаҡлап алабыҙ. Әйҙәгеҙ бөгөн рәхәтләнеп ҡосаҡлашайыҡ байрам менән. Календарь биттәрен бергәләп асайыҡ. Осрашҡанға тиклем.